Hello friends, tini ni video o ang nokno sawano bahai khe norok YouTube thumbnail swnamnai, to video paiyaswk nai tongdi. To puila no Play Store o thangwi norok app download khai kiri. App ni mung hwnkhe Pixel Lab. Pixel Lab hinwi swiwi search khai khe i phaikha nukhuna, obono download khai kiri. To andro puila no download khaijak. To ang nokno phunukgano bahai khe YouTube thumbnail swnamnai. To o app no open khaiwi, open khaiya pore nukhuna nwng obo hai khe page nukjak phai, to uro click khaiwi o image size o thangwi nwng oro select khaidi YouTube thumbnail hinwi. Erpore ok khai ridi. Ok khaimani pore nukhuna nwng bwtwing thangkha, to obo tabuk nwng oro image jokhon tabuk bini background change khaina hwnkhe aro thangwi nwng color change khai manano. Change khai pore nwng je ichha aro select khai right di, er pore nwng tabuk photo add khaina hwnkhe o plus o thangwi nwng gallery ni hoite je phano photo add khai mankha. To ang obono kaisa select khai phunukgano, tei oro nwng oro crop khai mano, nini crop khaina muchung tei er pore right ridi. Er pore nukhuna nwng oro tumi er pore kotor chikon bono khai mano. Khai pore tei waisa photo add khaina hwnkhe aro thangphinai. Pore tei ekta add khai. To otwi khe photo ni je nwng oro sak sak oro add khai manano. Er pore ang tei ekta naha oi phunukgano. To nukhuna nwng bwtwi khe add khai photo. Er pore nwng oro size thik khai pore oro nwng o text swina hwnkhe o hai o click khai oro text swina tongo plus o, oro click khai nwng edit o thangwi nwng je text swina muchungmani swi riyano. To ang oro most beautiful girl hinwi ang swi phunukgano nokno bahai khe khainai. Swimani pore o ok o click khai di. Khaimani pore nukhuna eko bini size torwi mano. Nwng boro rina je ja phano nwng oro rwi mano, er pore o bini style bo change khai mano, oro style thangwi select khai di je phano nwng. To oro ang obo hai select khai di, to tei bini color bo change khai mano. Yang thangwi color hinwi nugo kaisa option, oro thangwi nwng je rina muchungmani, er pore right khai di. To tei waisa nwng text add khaina muchungkhe tei waisa thangphiya aro tei ekta o plus o thangwi tei ekta kwtal text swi ri mano, nini je rina muchungjak. To ang tei ekta add khai riyano. Khaimani pore ok khai ri tei waisa. Khai nukhuna eko. Bono nwng style juda khaina style o thangwi nwng select khai rikhe je phano nini je rina muchungkhe. To nukhuna norok bahai khe wngkha khai. To save khaina hwnkhe oro share ni sign no click khai oro save as a image o click khai rina. Click khaina pore oro save to gallery o click khai di.